Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada makhluk ciptaannya. Air sungai yang mengalir mengalunkan suara yang cukup mendamaikan hati, yang amat menyejukkan jiwa kita apabila mendengar aliran air sungai yang mengalir ini. Perhatikanlah sekeliling kita, pepohon-pepohon yang begitu besar, yang begitu banyak yang berada di sekitar kita. Sungguhnya Allah SWT ada menjelaskan dalam Al-Quran, Inna fi khalqis samawati wal ard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا Subhanak faqina azaban nar. Renungilah ayat ini di mana Allah SWT menjelaskan, Inna fi khalqis samawati wal ard, sungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan perubahan siang dan malam, la ayatil li ulil albab, ada tanda-tanda kebesaran Allah kepada orang yang berfikir. Siapakah orang yang berfikir ini? Allah SWT menjelaskan kepada kita, Alladzina yadhkuruna Allah qiyama, mereka yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang sentiasa melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang sentiasa ingat pada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dalam keadaan qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sama ada dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Lalu mereka berkata, Rabbana ma khalaqta hadza batila, ya Allah, ya Tuhan kami, sungguhnya tidak kau ciptakan semuanya ini sia-sia. Faqina azaban nar, selamatkanlah kami ya Allah daripada api neraka-Mu. Sidang pendengar sekalian, sesungguhnya alam ciptaan Allah SWT yang begitu indah akan dapat memberikan gambaran pada kita akan kebesaran Allah SWT yang menciptakan alam ini, Al-Musawwir, yang membentuk alam ini yang begitu indah. Sesungguhnya Allah juga cukup indah. Dalam surah Al-Waqiah, Allah SWT memerintahkan kita untuk memerhatikan air yang kita minum, di mana Allah SWT menjelaskan, Afara'aitumul ma'alladzi tashrabun, wahai manusia, tidakkah kamu lihat air yang kamu minum? Aantum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun, apakah kamu yang menurunkan air hujan daripada awan mendung ataupun kami yang menurunkannya? Lau nasya'u ja'alnahu ujajan falaula tashkurun, seandainya mahu kami jadikan air hujan ini masin, nascaya mampu untuk kami jadikan air hujan ini masin. Namun demikian Allah jadikan ia air yang tawar untuk keperluan kita dan binatang ternakan yang memerlukan air tawar. Lalu Allah SWT menjelaskan, Laula tashkurun, mengapakah kamu tidak bersyukur dengan nikmat ini? Sidang penonton sekalian, perhatikan air yang kita minum yang mengalir di sungai ini. Sama ada ia akhirnya masuk ke rumah kita melalui air pipe, ataupun kita ambil daripada sungai, ataupun kita ambil daripada perigi. Air yang cukup enak, tawar. Berlakunya proses pemerluapan air daripada daratan naik ke langit.
lalu berkumpul dalam bentuk titisan awan, berkumpul bertingkat-tingkat, lalu Allah menghantarkannya melalui tiupan angin ke tempat yang Allah kehendaki. Di situlah Allah menjelaskan kepada kita, wahai manusia, tidakkah kamu lihat air yang kamu minum? Apakah kamu yang menurunkannya daripada langit ataupun Allah yang menurunkannya? Subhanallah. Begitu banyak air yang ada di muka bumi ini. Tidakkah pernah kita perhatikan kebesaran Allah SWT yang telah menurunkan air hujan pada kita? Ada kalanya kita panas terik berpanjangan yang tidak turun hujan. Di kala itu kita mengharapkan air hujan turun. Dan kita tidak mampu untuk memerintahkan awan menurunkan air hujan, melainkan keizinan Allah SWT. Ada waktunya hujan turun berterusan hingga berlaku banjir. Dan kita juga tidak mampu untuk menahan awan. Wahai awan, berhentilah kamu daripada menurunkan hujan. Lantaran kuasa menurunkan air dari langit ini bukan kuasa kita, tetapi kekuasaan Allah SWT. Sidang pendengar sekalian, demikian juga apabila kita perhatikan sekitar kita, pepohon yang ada ini, Allah SWT juga menjelaskan dalam surah Al-Waqi'ah, afara'aitumun nar allati turun a'antum ansya'tum syajarataha am nahnul munsyi'un. Wahai manusia, tidakkah kamu perhatikan api yang kamu nyalakan daripada sumber pepohon yang ada? Apakah kamu yang menumbuhkan pepohon ini ataupun kami yang menumbuhkan pepohon ini? Subhanallah. Kajian saintifik mendapati bahawa sumber bahan api sama ada daripada kayu, arang batu maupun petroleum adalah sumbernya daripada tumbuh-tumbuhan. Petroleum adalah hasil timbunan fosil-fosil dan tumbuhan yang berada di muka bumi berjuta tahun yang lalu. Dan akhirnya terbentuklah kawah-kawah petroleum yang merupakan sumber bahan api yang utama sekarang ini. Demikian juga arang batu merupakan timbunan pepohon-pepohon yang berada dalam tanah berjuta tahun hingga terbentuknya arang batu. Demikian juga di zaman moden ini, pembentukan biodiesel juga sebahagiannya adalah daripada tumbuh-tumbuhan. Yang Allah jelaskan, wahai manusia, tidakkah kamu perhatikan api yang kamu nyalakan? A'antum ansya'tum syajarataha am nahnul munsyi'un. Apakah kamu yang menumbuhkan pepohon-pepohon ini ataukah kami yang menumbuhkan pepohon-pepohon ini? Sidang pendengar sekalian, berapa ramai di kalangan kita yang pernah menanam tumbuh-tumbuhan tetapi ia tidak tumbuh dengan elok. Dan berapa ramai di kalangan kita melihat tumbuh-tumbuhan yang ada tanpa siapa yang menyambahkan ataupun menanam pepohon ini. Ia tumbuh dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Bukankah kita perhatikan pepohon-pepohon yang tinggi, yang besar ini? Dapat kita lihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidakkah kita lihat air hujan yang turun tidak henti sehingga menghasilkan bah yang begitu besar dan meragut nyawa manusia? Bukankah kita nampak di situ kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala? Perhatikanlah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala pada makhluk ciptaannya. Sesungguhnya dengan kita memerhatikan makhluk kejadian Allah SWT ini, kita akan dapat melihat kebesaran Allah SWT. Dan demikian juga Allah SWT menjelaskan dalam surah Fussilat ayat 53. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Kami akan terus pertontonkan kepada manusia. Kami akan terus tunjukkan pada manusia tanda-tanda kebesaran kami pada alam maya ini dan juga pada diri manusia sendiri. Hatta yatabayyana lahum, hingga menjadi dalil dan bukti annaul haq, bahawa Quran benar datangnya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Wahai manusia,
Tidak cukupkah segala penemuan-penemuan ini, fakta-fakta saintifik ini yang selari dengan Al-Quran menjadi dalil dan bukti kebenaran Al-Quran datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya kebesaran Allah, keagungan Allah dapat kita perhatikan daripada makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang pendengar sekalian, bila sama-sama kita hayati keindahan alam ini dengan menghayati kebesaran Allah. Semengajak sidang pendengar sekalian, sidang penonton sekalian untuk juga menghayati aliran air yang cukup indah ini yang memberikan ketenangan dan kedamaian jiwa kita. Semoga dengan ini kita dapat merasakan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayatilah aliran air di sungai ini.